Халӗ Шупашкартан Хусан хулине Атӑл илемӗпе киленсе ҫитме те пулать. Ӗнер Шупашкарти юхан шыв портӗнчен «Валдай» карап пӗрремӗш рейса тухрӗ. Билет хакӗ миҫе тенкӗ? Шыв айӗнче ҫунат сарса ҫӳрекен карапсемпе ҫитес вӑхӑтра ӑҫта ҫитсе курма май пулать-ши? Ҫак тата ытти ыйту хуравӗ ҫинчен пирӗн сюжетра. Ҫуллан пӗрремӗш кунне ӗмӗрлӗхех асра хӑварса Атӑл юхан шывӑн чуна хумхантаракан хумӗсем тӑрӑх ҫул ҫӳреве тухма чылай ҫын кӑмӑллать. Халӗ ҫак майпа усӑ курса кӳршӗлле регионсене ҫитсе курма та пулать. Чӑваш Енре ҫак транспортӑн ҫул-йӗрне уҫни шалти туризма аталантарма, экскурсисен шутне ӳстерме май парать. В 70-е, 80-е годы прошлого века. Хӑвӑрт ҫӳрекен карапсем Шупашкарта 70-мӗш-80-мӗш ҫулсенчех ҫынсене турттарма пуҫланӑ. Ун чухне вӗсем Чулхулана та, Хусана та, Самарӑна та ҫӳренӗ. Халӗ пирӗн тӗп тӗллев малтанхи маршрутсене тепӗр хутчен пуҫарасси, вӑхӑт иртнӗ май ҫӗннисене йӗркелесси. Ҫакна ҫынсем те кӗтеҫҫӗ. Валдай карапа ҫӗнӗ тапхӑрти пӗрремӗш ҫул ҫӳреве Хусан хулине савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура оркестр сассипе ӑсатса ячӗҫ. Хӑтлӑ та меллӗ транспорта пӗр харӑс 45 пассажир вырнаҫать. Хальхинче вара Хусан хулине ҫитсе курма 35 ҫын кӑмӑл тунӑ. Вӗсен йышӗнче юхан шыв порчӗн ветеранӗсем те пулчӗҫ. Карап 65-75 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа ҫӳреме пултарать. Тутарстан Республикин тӗп хулине вӑл вӑтамран 3 сехетре ҫитет. Шупашкартан ирхи 8 сехетре хускалса каять, каялла вара 16 сехетре килме тухать. Мне очень понравилось. Мана питӗ килӗшрӗ. Хӑтлӑ, кондиционерсем ӗҫлеҫҫӗ, туалет та, шыв та, пӗчӗк хумсемпе ӗҫлекен кӑмака та пур. Тӗлӗнтӗм. Питӗ кӑсӑклӑ пулчӗ сӑнаса пыма. Билетсене онлайн мелпе туянма пулать. Аслисем 600 тенкӗпе, ачасем вара 300 тенкӗпе карап ҫине ларма пултараҫҫӗ. 5 ҫул тултарман шӑпӑрлансемшӗн ҫул ҫӳрев тӳлевсӗр. Чӑваш Ен харпӑрлӑхӗнче пӗтӗмпе 3 Валдай. Ҫитес вӑхӑтра вӗсем Чулхула, Космодемьянск, Сӗнтӗрвӑрри, Сӗве тата Юрнӑ хулисене ҫула тухма тытӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Артемьева, Сергей Емельянов, Михаил Солин.